hape si 2 juta on. Ai tanganku nuaeng. Asa rupangku balanja inna. Hita nunga soal kerting ma. Soal kerting harus satu. Ya, soal on do tongan i. Inang muda, kan? Kalau inang muda mah itu. Oh, inang muda mah. Oh. Sabo kalau stakkarai ni, molo hami tu kak Seromasi do. Seromasi. Parikan. Parikan kayu. Oh, lo. Ni, kan. Kita songon on. I kan hubungan ni antara hamuna marhula-hula boru i. Hamuna. Ane na sidohonon taon. Kan, sidohonon taon, kan. Nah, hamu do tong na koordinasi. Jadi molo namboru on tong, namboru rotua on, imana kan holan dalam pelaksanaan hukum do imana tong na laho silaksanahonna. Anggo adat istiadatna do, kan, ya, dibaen saran, baenon na sidohononmuna do, kan? Nah, jadi antara hamuna dua do tongan i. Jadi molo songon hami tong dohot namboru on, ndang adong pala si tongan i. Jadi hamuna ma tong marsikoordinasian di si on, kan? Songon dia hatam elekmu, inang muda tu angka ibebere, bah, elekhon, kan? Ndang i do nuaeng, kan? Songon i tu par Jakarta, kan? Ai jadi udah sai na songon molo na mambaen songon on dohot angka ulaonmu, tari, kan? Ai ikut ho ma na marahon da mangurus on, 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 on. Hamu do sebenarna mamboan on sebenarna tuson. Ro hamu tu jabu ni hulahula. I do tong, kan? Jadi molo namboru on, ndang adong pala hubunganna disi tong. Hami kan hanya mamereng hamuna do nuaeng. Ndang mungkin gabe intervensi nami do hamu angka na marhulahula boru, ndang i? Olo, jadi hamuna ma isi tong na marsiahaan. Olo, i do, ndang adong pala hami sipangantori. Ndang mungkin hami gabe mangkangkangi hamu angka na markeluarga do. Ai i do sai dokkon natuatua martampuk bulung marbona sangkala. Olo, i do do, inang muda. Jadi hamu do mangkoordinasi on disi. Na sadia pe baenonmu, pasahatonmu dengkena tu angka ibebere i. Hamu do mampotosa i. Songon dia mulak ni angka silas ni roha, bah, hamu do mampotosa i. Songon dia pangalean ni angka gellengmu tu hamu, bah, hamu do mampotosa i. Anggo hami da ndang adong hami mangantusi. I do, bah. Jadi hamu do mangkatahon. Olo. Jadi molo i tong, hamu mangkatai tong mengenai kan molo namboru on ndang adong pala disangkut paut tong tu hal-hal na songon i kan. Ndang mungkin sada anggo hamu dua kan markeluarga. Olo. Ai molo hami ma dua na ro dison. Ndang hamu na hami ba mauliate ro hami, ndang i. I do do, bah. Jadi masalah catering dohot di ndang tusi hami. Hamu ma mangkatai disi, ndang i do nuaeng. Olo. Hamu pe tong abang udah ada tor. Pate-pate baen hamu angka na marhulahula i atau tor. Ai i do. I do da. Olo, i do. Sada do muruk hamu panitia. 1 juta da lenonna, daong. Ndang boi hupake 1 juta kan. Olo. Biar ma pake ku 1 juta ba ma jo. Urus au dengke. Di na hina ho daong, masuk lagi. Hina songon i, adong lemari. Jadi alana kan adong songon na hudok on tong do. Ndang adong antong momen nami disi, momen ni namboru. Hamu do disi, olo. Alai molo suru hamu angka borumuna do, angka na simin do ba mangalului kartu, mangalului dia, kan? Apalagi na turunan, ada turunan gadung, na mangulu. Kan tulangna ma na tinggal. I do tong. Di songon i ma, jadi molo namboru ndang adong pala sangkut pautna. I ma tong. Molo catering urusan nami ma. Urusan i urusanmuna. Urusan nami sudah. I ma, i ma na patangkas imana kan. Alai dokkon alai marpungu hamuna imana catering. Kan? Mangkana paksa imana ro.